Siema sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saff yn diolch. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn y fideo hwn. Fan yma, rydyn ni'n mynd i barhau gyda'r datblygiad o'r app gemgwellruglder sydd yn ymganu i wellhau yr ruglder o'r dysgwyr. Ar gyfer yr app hwn, rydyn ni'n ddim ond defnyddio'r ieithoedd HTML a JavaScript. Achos mae'n dim ond app sydd yn syml iawn yn defnyddio dim ond yr llyfrgelloedd yn y JavaScript ac hefyd yr lleol ystorfa yn y poriwr. Ac oherwydd mae'n defnyddio dim ond JavaScript ar HTML, mae'n yn ymfuddadwy iawn ac mae'n dim ond angen yr poriwr i rhedeg yn ytrach nag rhyw fath o wefan ac ati. Felly, os rydyn ni'n edrych ar y llithro beth yw'n wneud, anglyn at yr newid i wirio y mae pob un gard nid yn alabrodedig, yn gyntaf mae angen i ni i sicrhau os llai na 5 llythren i osod holl air i mewn i'r amrywolyn L defnyddiwyd, ac yna os nad ydy'r gair yn gyrfa neu dechrau gyda'r llythren i beidio a brafholi ar gyfer yr adroddiad digrydd. Mae'r hyn yn arbed yr app o dreulio gormod o'r amser yn gweithio yn di-angenrheidiol. Felly anglyn ar ail rhanbarth o'r newid hwn, dwi'n meddwl os ydyn ni'n edrych ar y codtaddiad ar y llinellau 36, 37 ac 38, mae'r ffwythiant adroddiedig yn cael ei alw ar y llinell 37. Felly, os ydy'r amrywolyn LB iawn yn cael ei ambenodwyd o'r blaen i'r werth sydd yn angwyr neu ddim, felly rydyn yn gallu ychwanegu yr amod fan yma, sef mae angen rhaid yr gwerth o LB iawn i fod yn wir cyn galw ar yr ffwythiant gyda'r enw adroddiedig fel hyn. Felly, rydyn yn rhedeg yr ffwythiant adroddiedig yn unig os ydy'r LB iawn yn wir, ac rydyn gallu gwneud yr un peth ar gyfer yr ffwythiant gar yn gerfa fel hyn, ac mae'r rhain yn sicrhau na byddai yr app yn treulio gormod o amser yn rhedeg yr ffwythiannau hyn yn di-angenrheidiol, ac hefyd nid yr ffwythiant adroddiedig yn ychwanegu yr geriau yn di-angenrhaid i mewn i'r ystorfa lleol ac hefyd i mewn i'r amrywolyn L defnyddiwyd. Nawr, anglyn at yr cyntaf rhanbarth o'r newid hwn, sef os llai na 5 llythren i osod holl air i mewn L defnyddiwyd. Mae'r hyn yn perthnasol i'r llinell fan yma ar y llinell 60, lle rydyn yn dod o hyd o'r gyntaf 2/3 rhanbarth o'r gar mewn bynwyd gyda'r defnyddiwr. Felly, rydyn yn gallu amnewid hyn yn ychydig i ychwanegu yr amod newydd i'r amrysmig hwn fel hyn. Nawr, mae gyda ni yr amrywolyn newydd gyda'r enw L hyd blaen, ac mae'r hyn yn derbyn yr gwerth neu allbyniad oddi wrth yr ffwythiant sydd yn cyfrifo yr hyd o'r gyntaf 2/3 rhanbarth o'r gar mewn bynwyd gyda'r defnyddiwr, ac wedyn os ydy'r hyd o'r gar mewn bynwyd gyda'r defnyddiwr yn llai neu yn gyfartallu i 5. Felly, i ambenodi yr hyd neu y gwerth i mewn yn yr amrywolyn L hyd blaen i fod yr un fel yr hyd o'r gair, ac wedyn ar llinell 62 i ambenodi yr gwastadolyn ec blaen i derbyn y cyntaf rhanbarth o'r
gair wrth y dechrau hyd at yr hyd penodwyd yn y gwerth yn yr amrywolyn L hyd blaen. Nawr, os ydyn ni'n yn llanderteblu y dudalen, ac wedyn os ydyn ni'n yn morlleio i'r ostofa, a dyma'r doddiad ar gyfer yr ES6 defnyddiwyd, ac ar y foment dyma'r cymwysiad ar y sgrin, ac wedyn os ydyn ni'n yn clicio iawn ar hynny, nawr, i brafoli y ffwythiant neu swyddogaeth newydd, dyn wedi dileu yr hen data, sef y doddiad ES6 defnyddiwyd. Nawr dwi'n mynd i mewnbynnu y geiriau unwaith eto oddi wrth A i lythren olaf Y, fel hyn. Ond ar gyfer yr fideo i acib amser, dwi'n mynd i torri masg ac i dychwelyd ar y diwedd. A dyma'r lythren W, ac dwi'n mynd i mewnbynnu y gair wy, neu wyau, neu wystris, neu wyth. A dyma'r lythren Y, a dwi'n mynd i mewnbynnu y gair ystafell. A dyna ni. Felly, os ydyn ni'n yn astudio yr cymwysiad hwn, ac er enghraifft os ydyn ni'n yn nodi yr geiriau neu y rhan bach blaenorol o'r geiriau cefn ac hefyd ffon, ar yr ail tro rydyn ni'n gallu ymgeisio i mewnbynnu geiriau sydd yn dechrau gyda cefn neu ffon, ac rydyn ni'n gallu gweld beth yn digwydd. Felly os ydyn ni'n clicio nawr ar yr bottom iawn, a dyma'r doddiad yn yr ystafell lleol ar gyfer y cymwysiad dim ond nawr ystudwyd. Felly os ydyn ni nawr yn datblygu dudalen, ac unwaith eto ar y ail tro yn mewnbynnu yr geiriau, yn gyntaf os ydyn ni'n ceisio i mewnbynnu rhywbeth fel a bwydo unwaith eto, nawr mae'n dychwelyd gyda'r un lythren. Nid ydy ei yn derbyn nhw y gair a bwydo, felly mae angen i ni i mewnbynnu rhywbeth arall fel anifel. Ac wedyn ar gyfer B, os ydyn ni'n ceisio i mewnbynnu barcud, mae'r un peth yn digwydd, felly mae angen i ni i mewnbynnu rhywbeth arall fel bardni. Ac nawr ar gyfer y lythren ec, rydyn ni wedi mewnbynnu yr gair cefnogi o'r blaen, felly os ydyn ni nawr yn mewnbynnu gair fel gefnogaeth, mae'n hyn yn gwarhardd y gair gefnogaeth, felly mae'n angen i mewnbynnu rhywbeth sydd yn hollol gwahanol fel y gair key, neu y gair coeden. A dyna ni, mae'n derbyn y gair coeden, ac wedyn ar gyfer yr lythren D, mae angen i ni i mewnbynnu rhywbeth gwahanol i'r dolen, felly beth am rhywbeth fel drws. A dyna ni, ar gyfer yr lythren E, mae angen i ni i mewnbynnu rhywbeth gwahanol i enghraifft, felly beth am rhywbeth fel eliffant. A dyna ni, ac wedyn ar gyfer y lythren F, mae angen i ni i mewnbynnu rhywbeth hollol gwahanol i'r gair ffon, ac beth am rhywbeth fel ffesant. A dyna ni. Felly, dwi'n meddwl mae hyn yn profi mae'r dau rhanbarthau o'r newid yn gweithio. Felly, ar gyfer hyn, rydyn ni'n gallu troi y stwnsh i dyddiad fel hyn, ac symud y doddiad i mewn i'r adran cyfhawyd fel hyn. Nawr, yn ôl ar y dudalen boriwr, os ydyn yn parhau gyda'r gem hwn, fel hyn,
Fel o'r blaen, I arbed amser, dwi'n mynd I dachwylyd ar y diwedd o'r cylchdro yma. Felly, ydyn yn ôl ar y llythren W, beth am y gar win-wins, neu unions, neu Worcester, neu y gar wedyn, ac wedyn ar gyfer yr llythren Y, beth am y gar ysbaid, a dyna ni, a dyma'r cymwysiad newydd o'r geriau defnyddiwyd. Mae'n gynnwys y geriau oedd y gylchdroi cyntaf, sydd yn dechrau gyda'r y gar a bwy, neu rhanbarth, blaen rhanbarth o'r gar a bwy, ac wedyn, ar gyfer yr ail cylchdro, mae'r hyn yn dechrau gyda'r blaen rhanbarth o'r gar, sydd yn dechrau gyda'r annif. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl, neu dwi'n teimlo, mae'r gêm yn y bras yn teimlo yn ychydig yn rhy anodd I chwarae, ac dwi'n meddwl un o'r prif rheswm yw ar gyfer llythrennau fel W, mae'r geriau sydd yn dechrau yn go iawn gyda'r llythren W yn ychydig yn prin. Enghraifft, os yr un yn edrych I mewn yn y ffeil data.js ac os yr un yn chwilio ar gyfer y geriau sydd yn dechrau gyda'r llythren W, mae gyda ni ddim ond y rhain sydd yn dechrau gyda'r gair wych ac wedyn yn diweddu gyda'r gar wythryw. Felly ar y foment, dwi'n meddwl dwi'n mynd I adael fel y mae achos un mantais o'r hyn yw, mae'r hyn yn gorfodi defnyddiwr I ymedrych ar gyfer y geriau, os nid ydy ei yn gallu meddwl amdano fe yn sydd ymlaen, ond newydd sydd dwi'n mynd I ychwanegu i'r rhestr o beth i'w wneud yw pan mae'r gar yn cael ei gwarchod oddi wrth yr app, mae angen I rhoi y rheswm. Felly, pan mae'r cymell yn dachwelyd gyda'r un lythyr fel o'r blaen I arddangos y rheswm pam oedd yr gar olaf wedi ei gwarchod fel hyn. A'r cymell I arddangos ar gyfer y gwaharddiad o'r gar olaf, sef I arddangos y rheswm ar gyfer y gwaharddiad o'r gar olaf fel hyn. Ac hefyd, dwi'n meddwl mae'r ffein o'r 5 lythren I gwarchod mewnbyniadau I fod yn rhy alodrodedig, yn ychydig yn rhy gyfiawngedig. Felly, fi'n mynd I dweud rhywbeth fel ffein ar gyfer hyd o blaen rhanbarth o eriau I fod rhywbeth fel 7 yn edrych na 5 ar y foment. Ac hefyd, dwi'n mynd mae angen I ni rhyw fath o'r cofrestra ar gyfer rheciadau neu sgoriau oddi wrth yr amseru o'r pob un cylchdro. Fel y gallo y defnyddiwr gweld
unrhyw gwelliant yn yr ffurfiad o'r gêm. Fel hyn. Felly, mae'n angen i ni i tynnu mas yr dodiadau yn y cymwysiad o'r ES6 defnyddiwyd ar ôl enghraifft y canfed gair i mewn yn yr rhestr o blaenrhambarthau defnyddiwyd, achos ni ellir yr rhestr o'r blaenrhambarthau o geiriau yn tyfu ac yn gynyddu yn anfedrol, achos byddai hyn yn achosi trafythion yn y cof o'r cyfrifiadur ac hefyd y poriwr. Felly mae angen i ni i cyfyngu yr ffin o'r nifer o'r llinellau i mewn yn yr doddiad hyn, ac felly os ydyn ni'n ar y dechreuad yn gyfyngu yr nifer o'r blaenrhambarthau o'r eiriau i fod yn 100, ac pan ydyn ni'n wedi cyrraedd hyd at yr nifer o 100 o'r dodiadau gwahanol, felly i dynnu mas oddi wrth y dechreuad, enghraifft pan ydyn ni'n cyrraedd hyd at yr ffin o 100 o dodiadau, felly i tynnu mas yr dodiad abwy, ac wedyn barc, ac wedyn cefn, fel y gallo yr nifer o dodiadau yn cadw ar y gwastatlein o'r 100 dodiadau. Felly, nawr mae'n dweud i gyfyngu ffin o'r ES6 defnyddiwyd ar y gwastatlein o 100. Gair neu blaenrhambarth o air. Dyn wedi ychwanegu doi newidau arall hefyd. Yn gyntaf, mae angen i arddangos awgrymiadau os cymhellwyd yn fwy na'r 5 waith. Mae'n hyn yn golygu pan ydyn wedi ymgeisio i mewnbynnu ar y 5 waith, ond mae'r app yn dal yn gwarchod y geiriau. Felly, i symud ymlaen i'r lythren nesaf, ond ar gyfer yr app i arddangos awgrymiadau ar gyfer yr gair yn yr lythren cyfredol, ac wedyn, pan ydych chi'n gweld, dyn wedi newid ychydig yr peniad o'r tudalen HTML yma gyda'r yn yr brig o'r tudalen yma, gwastadolion arferol ar fy pob un app sydd yn cynnwys y manylion ar gyfer yr app. Mae'n hyn yn eithriadol yn defnyddiol fel enghraifft ydyn ni'n eisiau i gyfrannu y cod, i gyfrannu hefyd gwybodaeth anglyn amdano fe, ac hefyd fan yma mae gyda ni yr gwastadolyn eg blaen doddiad sydd wedi ei benodwyd i ES6, felly mae'n angen i ni i gymwysio hyn i mewn i'r cod cyfredol, ac yn gyntaf fy'n mynd i gwneud hyn. Felly nawr, os ydyn yn archwilio ar gyfer yr llinell neu patrwm ES6, a dyna fe, felly nawr ydyn yn gallu mewn sort yr hollweidol gwastadolyn fel hyn, sef eg blaen ddoddiad, wedyn yr awrthnod ychwaneg fel hyn. Ac hefyd fan yma mae angen i ni i wneud yr un peth, sef i mewn ysod yr enw'r o'r gwastadolyn, sef eg
blaen doddiad, ac wedyn yr awrnod ychwaneg, a dyna ni. A dyna ni I gyd. Felly, rydyn ni'n gallu cadarnhau mae'r sylfafiad yn gywir. Os rydyn yn achwilio ar gyfer patrwm fel hyn, dyna fe ar y brig, dyna fe, a dyna fe hefyd ar yr trydydd safle. Felly, ynglyn at yr newidiad olaf I wneud, rydyn ni'n gallu troi y stynch i'r dyddiad fel hyn, ac yn gwneud symud I mewn i'r adran cyflawyd. Ac mae'r hyn ar y foment yn y trwyddagaeth o'r 1 diddim 1 fel hyn. Wedyn, ynglyn ar newidiadau eraill, dwi'n meddwl yn edrych na defnyddio'r ffwythiant o JavaScript cymell I arddangos y amgom ar gyfer yr blwch I derbyn yr ger oddi wrth y defnyddiwr. Efallai, mi byddai'n well I defnyddio rhyw fath o blwch yn yr tudalen y poriwr go iawn. Felly, dwi'n mynd I ychwanegu y newid hyn hefyd I mewn rhestro beth yw'n wneud fel hyn. Nawr, mae'n dweud blwch HTML I derbyn mewnbyniad o'r defnyddwr. Ar y foment, mae gyda ni ar y beniad o'r tudalen ar y poriwr yr geiriau Hello Byd. Felly, rydyn ni'n gallu rhoi yr hunianaeth i'r tag hwn ac I roi rhywbeth fel teitl. Ac wedyn, I mewn yn yr adran ar gyfer yr JavaScript, rydyn ni'n gallu mewn ysod y cod JavaScript I ambenodi yr teitl fan yma I fod yr enw'r o'r app fel hyn. Nawr, os rydyn yn edrych y ffeil ac yn llanderbio'r dudalen, mae'r hyn yn digwydd, a dyna ni, dyma'r enw'r o'r app yma. Nawr, rydyn ni'n gallu mewn osod yr gwrthrychau ar gyfer y blwch, ac hefyd yr rhaniad I arddangos y negesion oddi wrth yr app i'r defnyddiwr fel hyn. Nawr, fan yma ar y llinell 34, dwi'n wedi ychwanegu yr neges ar gyfer y defnyddiwr sydd yn dweud atolwg mewnbynwch y gar dechreuedig gyda'r literen yn isod. Ac wedyn, yn islaw, yr gwrthrych ar gyfer yr mewnbyniad oddi wrth yr defnyddiwr sydd yn yr fath destun ac gyda'r dull o'r ehangder o'r 90% o'r ehangder o'r dudalen ac gyda'r hunianiaeth o TX gair ac wedyn mae gyda ni y rhaniad gyda'r hunianiaeth DV negeseuon. Nawr, pan ydyn ni'n dod o hyd o'r rhyw cymell ar gyfer yr ymgom oddi wrth yr app i'r defnyddiwr, rydyn ni'n gallu alasod fe gyda'r rhyw fath o'r ffwythiant sydd yn gallu ymdrin ar gwrthrychau hyn. Enghraifft, os rydyn nawr yn achwilio ar gyfer y patrwm fel hyn, dyna'r y gyntaf, rydyn ni'n gallu alasod yr gar cymell gyda'r un arall fel cymell 1 a dyma'r unig digwyddiad o'r ffwythiant fan yma, felly ar yr gwelod o'r cod rydyn ni'n gallu creu y ffwythiant prompt 1 fel hyn ac wedyn mae'r hyn yn derbyn y parametr sydd yn galw neges fel hyn ac wedyn rydyn ni'n gallu mewn ysod yr gwerth amwach sef yr literen cyfredol union yn yr testyn blwch ar gyfer y mewnbyniad yn union fel yn digwydd gyda'r cymell ar y foment fel hyn. Felly, fan yma ar y llinell 109 mae gyda ni yr gwrthrych y dogfen sydd yn
rhedeg rhywbeth fodd I garchu yr elfen drwy'r hunianaeth gyda'r enw dify neges ac mae'r hyn yn cael ei gwerth yn ei ambenodwyd i'r parametr p neges fan yma oddi wrth y datganiad o'r ffwrthiant ac yr un peth hefyd gyda'r blwch ar gyfer y mybyniad oddi wrth y defnyddiwr sydd yn cael ei gwerth yn ei ambenodwyd i'r gwerth yn yr parametr p gwerth amwach fel hyn. Ac wedyn, ydyn yn ambenodi yr app neu dudalen I ganolbwyntio neu I osod yr cyrchor I mewn yn yr testyn flwch TX gair. Yn gyntaf mae angen I ni I creu yr gwrthrych ar gyfer y rhaniad dify neges fel hyn. A dyna fe ar lles 34 yn lle o'r neges cynharach sydd yn dweud atolwg mewn bynnwch y gar dechreuedig ac ati na'r mae'n gyda ni dim ond y rhaniad gyda'r hunianaeth dify neges ac mae'r neges yn cael ei mynosodwyd trwy'r resymeg yn y cod tarddiad. Felly nawr mae gyda ni doi rhaniad, un sydd yn galw dify neges yr llach gyda'r hunianaeth dify negesion. Felly mae'r gyntaf, sef dify neges, yn cynnwys negesion sydd yn uniongyrchol yn perthnasol i'r gweithrediad o'r defnyddiwr ac mae'r ail, sef dify negesion fan yma, yn perthnasol i'r gwybodaeth sydd yn cynorthwyol i'r defnyddiwr. Nawr, os ydyn yn llandydebru yr app fel hyn, a dyma'r allblyniad neu aprawad o'r gymwysiad o'r lleol ystyrfa ec ar defnyddwyd. Felly os ydyn gallu iawn arno fe, a dyma'r llythren gyntaf. Felly, ble ydy'r neges sydd yn dechrau gyda'r geri atalog mewn bynnwch. Felly os ydyn yn fforlio i'r gwelod ac fan yma, oherwydd mae'r hyn yn tag rhaniad, mae angen yn atrach nag I fod yn gwerth. Mae angen yr aelod o'r gwerthrych I fod yn HTML mewnol fel hyn. Nawr, os ydyn yn ail datblygu y dudalen, a dyna fe, dyna'r hyfforddiant ar gyfer yr defnyddiwr. Felly nawr, os ydyn yn mewnbynnu y gair fel achlysur, ac wedyn pwyso ar y botwm doddiad, does dim byd yn digwydd. Os ydyn yn morlio i'r tab ar gyfer yr rheoli fwrdd, a dyma'r neges gwach, anglyn at y neges fan yma sydd yn dweud yr amgodiad ar gyfer yr wythnosau yn y datganiad o'r HTML, nid oedd wedi ei darganfod. Felly dwi'n meddwl y rheswm yw mae'r tag ar gyfer y meta neu manylion yn angen I fod ar y dechreuad cyn unrhyw beth arall. Felly yn gyntaf os ydyn yn trisio hyn fel hyn, nawr dwi'n wedi symud yr tag manylion sef meta i'r brig o'r cod tarddiad. Felly nawr os ydyn yn llandydebru dudalen a fydd yr un neges gwell yn arddangos, wel, cawn ni'n gweld. Nac ydy. Felly, fe oedd hynny yn trwsio neges gwach fan yna. Nawr, union yn y ffwrthiant cymell 1 sydd yn ailysodi yr ffwrthiant gwerthrych yn y JavaScript cymell. Mae'r cod tarddiad yn edrych yn ychydig yn wahanol. Ar llinell 119, mae'r ffwrthiant hyn yn dychwelyd gwerthrych newydd gyda'r enw yr agwedd ar addo, ac mae'r hyn gwerthrych sydd yn arbennig yn y iaith JavaScript achos mae'r hyn gwerthrych sydd yn berthnasol i'r amsereddiad o'r digwyddiadau neu I fod yn
enwedig yn berthnasol i'r di-amserediad o'r digwyddiadau, ac mae'r hyn yn cynnwys yr ffythiant sydd yn defnyddio yr cystadleuon oddi wrth yr JavaScript o'r trafodaeth ES6, sef yr ffythiant saith neu saethffywthiannau, sydd yn defnyddio y cystrawen gyda'r awyrthnod cyfartalu gyda'r saith yn fwy nag, ac mae'r hyn sef fan yma y gair holi mewnbyniad yr enw'r o'r ffythiant, sydd yn ffythiant yn saethffywthiant, ac unwaith yno fe, ydyn yn osod yr randawr ar gyfer y digwyddiad o'r bwysto i lawr o'r bysell union yn y gorrych gyda'r hunaniaeth TXGAR, sef yr blwch mewnbyniad ar gyfer y defnyddiwr, a phan mae'r digwyddiad hwn yn digwydd, mae'r amresymiad yn prawfholi ar gyfer y cod o'r bysell, a'i ydy ei yn 13, os ydy, felly i alw am yr ffythiant ar gyfer yr addo, sef holi mewnbyniad unwaith eto, sef ar ei rhiant, ac mae'r hyn yn dychwelyd yr gorrych ar gyfer yr di-amserediad union yn ôl i'r llinell sydd yn galw ar y ffythiant prompt 1. Felly nawr, os ydyn yn archwilio ar gyfer y patrwm prompt 1, a dyma'r hen llinell ar y llinell 56, ond os ydyn yn edrych ar yr llinell yn isod 57, nawr mae gyda ni yr arwydd ar newydd sydd yn disgwylio neu arhoso, ac mae'r hyn yn rhewi yr digwyddiadau union yn yr app, hyd at fan y mae'r ffythiant prompt 1 yn dychwelyd yr gwrthrych o'r ffythiant sydd yn saethffywthiant ar llinell 119, sef holi mewnbyniad fan yma. Ac mae'r hyn yn digwydd yn unig pan mae'r amresmeg craidd hyd at y llinell 123, sef pan mae'r defnyddiwr yn pwyso ar yr botwm dodiad. Felly, fel rhywbellwyd o'r blaen, mae'r holl app yn disgwyl neu aroso ar gyfer yr gorrych o'r saethffywthiant dychwelwyd oddi wrth yr ffythiant prompt 1, ac mae'n angen i sylwi ynglyn â'r datganiad o'r ffythiant prompt 1 os ydyn yn achwilio ar gyfer y patrwm ar gyfer hyn, sef ffythiant prompt 1 neu cymell 1, mae'r hyn yn arferol, sydd yn dechrau gyda'r arwydd ar ffythiant ac wedyn yr enw o'r ffythiant, ond ynglyn at yr ffythiant sydd yn galw ar yr ffythiant cymell 1 sydd yn cynnwys yr gorrych perthnasol i'r di-amseredio. Os ydyn yn goffa eu hunain, roedd yr holl ardal o'r codtaddiad yma yn cynharach yn yr amrediad hollfidol, sef allan o unrhyw ffythiant, ond nawr, fel dach chi'n gweld ar llinell 44, mae'r hyn union yn y ffythiant gyda'r enw prif, ac dyma'r dechreuad o'r ffythiant prif ar llinell 44, ac os ydyn yn dorchi i lawr i'r llinell 76, dyma'r terfyniad o'r ffythiant prif, ac tu flaen i'r datganiad o'r ffythiant prif, mae gyda ni yr arwydd ar di-amsereddio, ac mae'r hyn yn eithriadol yn bwysig os ydyn ni'n eisiau yr holl app neu yr holl codtadiad i rhewi ar gyfer yr ateb oddi wrth y defnyddiwr, sef yr mewnbyniad o'r botwm dodiad. Mae'r cystrawennau hyn yn weddol diweddar,
sef oddi wrth y flwyddyn 2015 yn y tradegaeth o'r iaith JavaScript sydd yn galw ES6. Ar yr amser hynny, nid oedd llawer o'r porwyr yn gynnal y tradegaethau mor newydd sbon, ond nawr yn y flwyddyn 2022, mae'r tradegaethau newydd yn y tradegaeth o'r ES6 yn cymharol yn gyffredinol drwy'r holl prif porwyr I gyd. Felly, os rydyn yn edrych ar y llinell ar y 56, oedd yr llinell yn galw ar y ffwythiant prompt 1 neu cymell 1 cyn yr newidiau. Rydyn yn dychwelyd yr gwerth union i'r gwathodolyn gar, sef y gar mewn bennyd gyda'r defnyddiwr, ond nawr, oherwydd rydyn yn defnyddio'r tradegaeth ES6, sydd yn berthnasol i'r di amsereddiad o'r amresymeg, yn hytrach na dychwelyd rhyw fath o llinell neu gwerth yn eithir i'r gweithrych o'r saethffwythiant hunain, rydyn yn ambenodi gwathodolyn gar gyda'r gwerth yn llythrennol union yn y blwch destun mewn bennwyd gyda'r defnyddiwr. Felly, pan mae'r dudalen yn llwytho ar gyfer y gyntaf tro, rydyn nid yn unig yn galw ar ffwythiant prif ar y llinell 42, ond hefyd rydyn yn cadw yr anwolyn a defnyddiwyd yn yr amrediad hollfedol, achos maen yn ei alwyd oddi wrth amrywaith o ffwythiannau yn y cod. Felly nawr, os ydyn yn lladadablu y dudalen fan yma, a clicio ar y bottom iawn, ac wedyn os ydyn yn mewnbynnu rhyw gar sydd yn ffwlbri neu lol, ac fel dach chi'n gweld, nid ydy'r app yn derbyn hyn, felly os ydyn nawr yn mewnbynnu gar sydd yn dechrau gyda'r blaen rhanbarth, defnyddiwyd o'r blaen fel appwyd, ac fel arfer, nid ydy'r app yn derbyn y gar hwn oherwydd y rheswm cyfryllid o'r blaen. Felly nawr, os ydyn yn mewnbynnu rhyw gar sydd yn hollol newydd fel awyren, nawr ydyn yn symud i'r lythren nesaf, sef B, nawr os ydyn yn defnyddio rhyw gar gyda'r blaen rhanbarth defnyddio'r o'r blaen fel enghraifft barcud. Nawr mae'r app yn dychwelyd i'r un lythren sef B, felly nawr mae'n angen i ni I defnyddio gar yn hollol newydd fel enghraifft rhywbeth fel biarth, ac na ydyn yn symud i'r lythren nesaf. Wel, mae'r cod yn gweithio yn dda, yn union fel o'r blaen gyda'r gwrthrych cymell oddi wrth JavaScript. Felly, ar gyfer yr dodiad ar y llinell 1 ar 15, ydyn ni'n gallu troi y stwnt neu hanch i'r dyddiad, sef fel hyn, ac I symud hyn I mewn i'r adran cyfahawyd. Felly nawr dwi'n meddwl mae'r fideo wedi cymryd digon o amser ac dwi'n mynd I parhau gyda'r datblygiad o'r app hwn yn y fideo nesaf. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ein darfyngrod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.